Сэтинньи сүрбэ бэһис күнүттэн саҕалаан Кэбээйи улууһун үөрэх, культура тэрилтэлэригэр Олоҥхо декадатын киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтилэр. Тыйа орто оскуолата бу декада чэрчитинэн үөрэнээччилэргэ үгүс тэрээһини ыытта. Сиһилии Туйаара Кокарева билиһиннэрэр. Олоҥхо декадата саҕаланыаҕыттан Назар Харлампьевич Дьяконов аатынан Тыйа орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ уонна учууталлара күн аайы саха таҥаһын таҥнан, өбүгэ таҥаһын сабын кэтиини тарҕатарга диэн сыал-сорук туруоруннулар. Алын кылаастар олоҥхо туһунан видеовикторинаҕа кытталлар, өбүгэ остуол оонньууларын билсэллэр. Уоскулаҥ кэмигэр күҥҥэ биирдэ үөрэнээччилэр кыралыын-улаханныын саха үҥкүүтүн үөрэтэллэр. Флешмоб курдук саҥа киллэриини үөрэнээччилэр бары кэриэтэ биһирээтилэр. Мин Амасона сидиэмин тахсыс класс үөрэнээччитэбин. Биһиги Кыталык диэн ансамблга үҥкүүлүүбүн уонна бу олоҥхо декадатыгар анаан биһиги үҥкүү переменатын оҥордубут. Учууталлар улахан уонна орто сүһүөх оҕолоругар анаан күүһү-күдэҕи, сымса буолууну эрэйэр саха былыргы оонньууларын үөрэттилэр. Учуутал Архипова Екатерина Яковлевна салайар куруһуога сылын аайы олоҥхону туруорууга ылсар. Декада түмүгэр куруһуок оҕолоро Сергей Васильев Күн Эрили олоҥхотун туруораары тылларын-өстөрүн, сцена хайдах туттуохтаахтарын чочуйа бэлэмнэнэ сылдьаллар. Олоҥхолуун оонньуохха диэн улахан брейн-ринг буола турар. Оннуттан олоҥхо сүдү кылааппыт диэн ааттаан кылаас чаастара бөлөхтөрүнэн буола тураллар. Оннуттан хас сынньалаҥ ахсын көрдөөх таабырыннарынан, саха национальнай оонньууларынан, тырыыҥканнан, хабылыгынан төрүт культура учуутала оҕолорго анаан перемена ыытар. Бу курдук Тыйар оскуолатын үөрэнээччилэрэ өбүгэлэрбит үгэстэрин, культуратын, фольклорун билсэн, саха норуотун үйэлээх чыпчаала олоҥхо алыптаах эйгэтигэр чугаһаабыт курдук сананнылар. Туяра Кокарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.